March date 6, 2025 nia chang ana kithe chu tuni in, nisa hung su em sel in ahile, chance a kilan, ka at tauve, ka at dan u hi pal lah thim in, abul langa at talouvin, aga langa khu at in kabol un, kikoi dan le gu hung ju a, lahdoh man lou a um kit ding jeh chun kapal lah thim uvin, hiche hi kalhoh lut un, hilai school compound sunga hin. Kakoi uvin, hiche hi tuni date 9. Kho pha le, jani hapta langa jong chu bol thei hitan, tuni chulai hin, chang. Tia hi kalhoh u hi, bora a hung kilhoh in, chulai a hi kakoi khan u hi, hiche hi, chang. Ka at uve, ka at uve, chang chu ka at uve. July tarik 9 ni hin ka at uve, ka at uve. 10th July 2025, tuni Thursday nin, kumbul February a chang ana kithe, ana kitu chu, tuni nikho nisa hung sat ta kilhonin, chang aki-at in, tuhin hilai ho hi akichai tan. Akeh khat jinga kho chai tei diu a chu kibol go ahin. Chai lou chang ngah ho. Tunia chang lou ngah ho hi ve, lou ngah ho bu a lou a. Chang hon. 10 July 2025, kumbul lang chang kitu chu tuni hin aki-at in, tahi akeh khat chai ding chu ahitan, chulai ho hi. Tuni lou kon ho hi ve. Tua hi, chulai ho hi achai u ahitan. Tua vatna lai hi, chulai ho sese. Chulai ho sese. Achompi vang avatna lai. Hiche hi Gangpijang ahin, Gangpijang Saikul Road, hiche VM Nazareth English High School amaichat ahin, lou sanggam ni le akeh ahin, double cropping kum nga kibol tan, hiche hi chang tun. Kho hung phan ahile, hung kiat tai. Go ju le adal chet gam ding jeh a chu kapal lah thim uva, hichea kona hi kalhoh lut uva, machine vohsah ding kati u hin, chang hi, season lai hilou jeh in ahoina vang chu thengpet a sei dinga vat ahi, ahinla lou ho hi kaneo a pat in pamai kana sa jing, double cropping kibol le kana ti jing ahin jeh chun, kum 45 kalhin kum a pat chun kahin bol in, tukum hi kum nga lhin nei hitan, October date 1 le ka birthday kaman le kei jong hi double cropping hi kahung kichol ta ding kaginchan. Lou nai toh a, tha le jung sum le pai sem ju toh a, thil hi ivet a ahile vang chun, atonna ding chu um behseh pon, hinla neh kham kham chu kimu jing in ahi. Kaneh khop diu a neh neipeh uvin kiti chu hiche ahi. Ahinla, tulai iman dungjuia, heni ho hi, 8 tabang kibol le kg 40 ho kila thei tin, chuchu mol ta le. Alhom pen a 40 lakhs, isuhlut na chu 10 lakhs e ti jong le 30 lakhs plus um chu hi very tempted ahi pen in, hinla lungsung gil a Christa hinna pa hin eiphal ji pon. Ihung hahsat teng le vang chun tempted ahung ti ji. Tunia chang keh ho chu school mun a hitin kakilhoh lut uvin. Chu hi machine in tu hapta sung mai hung boh ding ahitai. Tunia lou natohna chu chilang ho chu.